Aha ukhukana shi? Maya mawulo mali bali rula khusimu uche uche wengasa kumuchepe kwesi mukholamo chololololo. Kukwiko kwitsuye ate mayi khuyaba ta. Iya, ori shiko shitsuye? Ee. Aa ukhalwa khuyaba ishindi ta. Ari ngolendye Tsukhamo busala twindraina shinikha. Wiremo shirambise ni kimyakha kimilayi busa. yakhale shiko ta. Ee, umulayi akhale shiko ta. Ee, wanyala. Okay. Ari munyola wa Wamaki hardware murore park. Ee kali. Mfano we beyi. Bei rahisi busa. Wota musewu. Weta musewu. Wota musewu. Sina. Solome papa wikalewo lidinisa lyo bikutsu bihingila tawe. Eh. Okay. Opapa. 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 Shina wabonela simu. Opapa. Simu. Opapa. Opapa nuka Waye, linda khupira. Walubelo. Shina. Eh. Wakhubona ori ndi khusimu ta onyamanya ori ndi khusimu ta nolwana alu we umungwana Eh. umwana ayu wambola tsisambo nge ndi khusimu wanyala walindakho namalisa esimu ta aha ukhukana shi? Maya mawulo mali bali rula khusimu uche uche wengasa kumuchepe kwesi mukholamo chololololo. Ori shina we umungwana Shina. umungwanyi wamakhuloma shina omwana Bayayi. Namakhulome ndakhulome wikalewo lidinisa lyo bikutsu bihingila mutsu tawe. uwikala lidinisa Eh, wikala lidinisa lyo. wita musowa mukhono muri Nditsawengeza kumuchepe kwenywa kwesi muholamo chololololo kuli witikiyiwa ta. nisho shesi mawa akhulomele Papa linalomele bubisi uloma busa ndi uche wengeza kumuchepe kwesi muholamo icho chololololo bubi. itsa ingela wewe kumanyira tawe ish ate okhalila tatso wingisa kumuchepeko kwesi kukhola muchorororo.